Chaque légende cache une vérité et celle-ci va te surprendre. Il était une fois, dans un village lointain, une femme au grand cœur nommée Naya. Elle vivait paisiblement avec sa fille unique, Jous, une enfant douce et souriante, aimée de tous. Un jour, en revenant du marché, Naya aperçut une petite fille seule au bord du chemin. Ses vêtements étaient sales, ses yeux remplis de tristesse, mais son visage resplendissait d'une beauté rare. « Qui es-tu, mon enfant ?» demanda Naya avec douceur. « Je m'appelle Bréa. Je n'ai plus ni mère ni père, » répondit la petite, les larmes aux yeux. Le cœur de Naya se serra. Sans hésiter, elle la prit par la main et l'emmena chez elle. « Désormais, tu auras une maison, une sœur et une mère. Tu n'es plus seule. » Ainsi Bréa grandit aux côtés de Jous. Naya les éleva sans jamais faire de différence, offrant à chacune amour et tendresse. Les années passèrent. Jous devint une jeune femme au regard lumineux, d'une beauté simple et apaisante, tandis que Bréa devint une femme d'une beauté éclatante et envoûtante. Partout où elle passait, les regards se tournaient vers elle. Mais derrière ce charme se cachait une âme troublée. Depuis toujours, Bréa observait avec amertume l'amour sincère que les gens portaient à Jous. Elle ne supportait pas de voir la gentillesse de sa sœur briller plus fort que sa propre beauté. Cette jalousie, d'abord silencieuse, se transforma en un feu brûlant. Un soir, Bréa se rendit en secret dans la forêt interdite, là où l'on disait que des esprits noirs erraient. Elle y rencontra une vieille sorcière. « Je veux que la vie de ma sœur soit un malheur. Aide-moi, dit-elle d'une voix froide. La vieille éclata d'un rire grinçant. « Tu es belle, mais ton cœur est sombre. C'est ce que je cherche. Je t'enseignerai la magie noire. Mais souviens-toi, chaque malheur que tu jetteras reviendra un jour vers toi. » Aveuglée par l'envie, Bréa accepta. Dès ce jour, elle commença à tisser dans l'ombre des malédictions contre Jous. Au début, les choses semblaient de simple malchance. Le fiancé de Jous se détourna d'elle, ses projets échouèrent, ses récoltes se fanèrent, ses amitiés se brisèrent. Même ses pas semblaient attirés par les embûches. Pourtant, malgré tout cela, Jous gardait son sourire et sa bonté. « Peut-être est-ce le destin qui me teste, » pensait-elle. Naya, inquiète, voyait sa fille dépérir, sans se douter que Bréa, celle qu'elle avait recueillie par amour, était l'origine de tous ses malheurs. Un jour, alors que Jous priait sous un grand arbre, une vieille femme vêtue de blanc apparut devant elle. Sa voix était douce comme le vent du soir. « Ma fille, ce ne sont pas les dieux qui t'éprouvent, c'est ta sœur adoptive, Bréa, qui use de magie noire contre toi. » Jous sentit son cœur se briser, mais la vieille ajouta « Ne pleure pas. La lumière finit toujours par vaincre l'ombre. Retourne vers elle, mais garde ton cœur pur. Quand le moment viendra, la vérité éclatera. » Le temps passa. Bréa, ivre de sa beauté et de son pouvoir, devint de plus en plus cruelle. Elle tenta même d'accuser Jous auprès des villageois, prétendant qu'elle portait malheur. Un soir de pleine lune, Bréa accompagna Jous dans la forêt, sous prétexte de chercher des plantes médicinales, mais son vrai but était de l'y abandonner. Alors qu'elle marchait, Bréa s'écria « Tout le monde croit que tu es parfaite, mais tu n'es rien. C'est moi qui mérite tout l'amour et l'admiration. » Jous, le cœur lourd, répondit simplement « Bréa, maman nous a toutes deux aimées. Pourquoi me haïr ?» Mais Bréa, aveuglée, lança un sort noir contre elle. À cet instant, les arbres tremblèrent, les lucioles s'illuminèrent, et la vieille femme en blanc réapparut. « Bréa, gronda-t-elle, tu as choisi l'ombre. La forêt rejette ton cœur noirci. » Les plantes scintillantes entourèrent Jous, la protégeant d'un halo de lumière. Le sort de Bréa se retourna contre elle. Son éclat de beauté se fana, son visage devint terne, et ses forces l'abandonnèrent. Bréa fut bannie de la forêt, condamnée à errer seule dans les ténèbres de ses propres choix. Jous, elle, retrouva la paix. Petit à petit, le malheur s'éloigna de sa vie. Les villageois, ayant vu la vérité, lui rendirent respect et amour. Naya, le cœur brisé par la trahison de Bréa, continua à prier pour qu'un jour elle retrouve la raison. Mais elle resta fière de sa fille Jous,
dont la bonté avait triomphé de la haine. Morale de l'histoire, la jalousie et la magie noire ne détruisent pas la lumière des autres, elles consument d'abord celui qui les porte. La beauté passe, mais un cœur pur brille éternellement.